Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen na gitinaalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adag ito'y nagitinas ken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, nebag abigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito man nga sumangbay iti programa, Dear Manong Nemi. Kada dito pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawag itinembag abigat kada kayami nga sangapada. Kaya nyaman nga aldaw, kan oras titayan nyo itang apaset ti lubong. Kapkablawan na kayo tinaragsak ng kayo panagbibuya. Happy watching. And please share this program. Share. So nga tayo padayawan nga ibasa ti pagkasalitaan ni Tomas nga napawalwan, pudno agayem. Ayun, rugyan, papagayam. Dati pagkasalitaan ni pagayam tayong Tomas nga napawalwan iti pudno nga gayem. Anda kan dito pudno nga gayem. Hala? Pudno nga gayem? Baka samo lang gayem mo, ito na damasapol mo. Tunuhan mo nga gayem mo, hindi mo. Baka nakaibilang nga gayem. Ano nga ra? Dear Manong Nemi, aglaladutak manin Manong Nemi, adimteng dito balay, kalpasan tinagmalmalam ngayon nakpanagkalap. Tamanula a kilo Manong Nemi, dadyada pang ko impakilo. Di ba umanay Manong Nemi, ngay gatang iti bagas ngagmalmalam. Kaya dumapay nga kasapulan tinaldaw Manong Nemi. Numunak at masangwanan Manong Nemi, iti panagturpus, iti high school, tinaunang anak mi nga niyena. Wen, agnahed kami iti nanumong ang lugar, iti igid ti baybay, ngawan ti sabali nga pagsapulan, nagitagindag ditoy, no saan nga mapan mag-agkalap. Napyo kamamit Manong Nemi, no ipakat mo, jesigay mo kita, lumneden, gabot ka adot kumpet nga ikan. Ngayon mo rin no natay balakbakam, abogam nagiti ikan, tapno panda dumket, iti sigay, narigat pa mano. Ti agrason kan gapo na Manong Nemi, adoon ang aminin na kita itatao, ngagkalap. Nalabsam dagsaw kat kasla dupay nagiti tattao ngagsida iti ikan ngam digiti ikan. May kadua Manong Nemi, naruam ngamin, digiti daddo mga mangalap Manong Nemi nga agusar kadagiti illegal na pagkalap. Dikat nga mabugyaw Manong Nemi, digiti ikan kadagpatingada, huno saan kat maperdi digiti coral lips nga pagbiyagan digiti ikan.
Ken talaga, manong nemi nga narigat. Ti makalapan dito ayan mi. No awanin tilugan mo, nga bangka di motor, nga double engine, saan kan nga makadayo, nga mapan iti adayo nga lugar, tapos kastagat adadumat lang ti makalapam. Kagangay lang nga sigay, pana, tabukol, manong nemi, ti nanumunga pagkalap ko. Tanang arod, kat nanumukam laing. Sa gagangay lang, ti balay mi manong nemi. No dumtengan tinapigsa nga bagyo, nakaw, kakaasi kami. Awain, agbakbakwit kami, wano saan kat kakaasi kami nga agkukurot, amas-maslet. Sa ito na malpas ti bagyo, malpasin ti todo, kakaasi kami tumanin nga mangpalagday ti dayta nga balay. Tanya rod manong nemi kat high school laing tinadanon ko kastama tayong kanili ng asawa. Kat sigurado manong, nga agraduar to niya iti high school, saan to nga makapagbasa pa iti college. Sakit adayo iti syudad nga pagbasa iti college. Ideyawat ko kinilina manong nemi, tinaglakwak iti ikan nga nakalapak. Nagbisuon. Wala ka na nanusa mo na. Bakit? Dahil tamit lang tinala. Ay, apo. Yun to nagkagraduar niya, iyan ang anak tanginaw na. Baka nawawon tot paala. Dan talaga digatang ti mano kilo nga pansit la. Bakit kita nanusan tayo? Ano nga rod? Ti mabalin. Wala ka handa ko man natin mangtulong ka na tayo. Tumas, mangtulungan niya. At ay mangtad iti puunan tapno agdegosyo tayo. Manang ti negosyo as pagalikan. Datano kan tagkumpra kadagiti ikan. Kadagiti makalapan dagiti mangalap. Lina, narigat, ti makalapan. Muno saan ka? Madanta ko may ti igatang tidakil ang bangka di motor. Yan moderno pagkalap. Tapno, umadayo ka man kagkalap Muno saan kat sumurot ka kadagiti napinas pagkalap na tapno may ranod ka kadagiti na buenas na. Kahit ko kumamat ti sumurot. Ang maubot mangalakan niya. So, nanusak lang tanga, nanusan talitan lina. Dumtag tulat tanga, marik natay mo itinam ay tibiyag. Anya ti amom, baka ito inaunang anak ta, kat makaasawat hawayano. Data kadilangin ti amom mapanguspusan. Tap na lumong out tibiyag tayo, ha, Tomas? Katuan, dagiti talungan anak ta, ni Gena, ni John, kini Lily. Dagito iti insagot ni Apo Diyos nga anak para kadata. Isudan to't mangitag ay kadata. No saan taman nga nagbalegi, kasaan nga nagturpos iti college, anya ta mo, baka amin di kita anak ta nagturpos iti college. Kasano ko mga nga mapasamak? Kinarigat pa yung susapo. Ito nagraduarin niya iti high school, may kabaylam nga pagbasain, nga ibaon sa di kabisera, nga basa ti college. Sumrag tulagan na sumrag dato nga tuwan niya man ti mabali nga sarkan. Ne, dagriring. Apay ka ano pa nga ti cellphone mo? may sama ti cellphone tayo kat. Napidot mo nga cellphone. Kaya na ba mo insursor no sa taking kuko o matindi ang claim di dapat pagpapausan tayo nga pagsisinublatan din nga cellphone. Ilaharak nga subatan siyang diyo tumawag. Ti asawak manong name tinapan ng sumbat dagagri nga cellphone mi. Tawang nga rin kita anak mi tada di eskwela. Wan, siguro matamdama dumteng danton. Aging ga manong naming niya sa dag na kanyak ti cellphone. Si kakano? Sino kano yata? Sino ka dito? Dani kano? Dani? Awa na mamuk, Dani. Dani? Wano, ay, Danilo ka no? Danilo. Ay, matuloy. Hello? Danilo? Kumusta ka, Tomas? Kastoy? Okay. Ako ang problema mo eh.
Kumusta man ti pamilya? Gayem. Oh, gahasin na po Diyos. Mangang kami di mamidlo di may sakal daw. Adamat basit maurnong in case of emergency ako nada. Kumusta man tayo na kita anak mo ay. Kat mga asin na po Diyos. Nasiyad naman. Ito'y inaunak. Graduar ton ti high school. Ito'y may kadwa. June. Alakit para grade 5 ng tupay lang mat. No, panag lukat ba ng ti klase. Para grade 3 mat dato'y liling ang burutak mi. Kumusta man dito lugar tayo? Gusto ni dati. Naimas ti mga nagdigos ti kabay-bay. Ken kasama tan, naimas ti kikinamatan iti ikit ti baybay. Naglalalo ka na kita'y mahilig nga agaayam ti ikit ti baybay. Nagaimas taglangoy. Oray no, ito pala makalapan. Dati-dati nga, oray makalapan eh. Kumusta man ti misis? Okay, may gusto na. Ako problema mi. Naragsak kami. Okay kami. Kasi ka nga Danilo. Gusto nadangor problema kay. Ada ka di mo't problema ti nabaknang. Si kamot. Gamot nabaknang ka, nawan problema. Makadakdakil pa kat problema na gito kababaknang Kasi saan kami matamako ng baknang? Apel ko mga sanggay nga baknang. Napindas ti balayo lakid di. Napindas pa ti balayo, idi adakay dito probinsya. Ano yung tulagid din, di adadaman ti pintas na. Idi adakay dito Manila. Kumusta mat ti pamilya, gayam? Okay. Talumat na kiti putot ko. Basta. Kaya kasama tayo, gusto ko na, dakila balay, kompleto talikamen, napindas ti trabaho mi kini misis, kabuta nagraduar kam nga ti college, and nangatot posisyon mi. So nga akong problema. Abi ko, ibagam nga ta problema. Di problema karod ko at ko awan ti masarakan mi nga natay napudno nga katulong. Yung pagpegang ka, gayem, dati problema malangkat. Awan ti agpawat nga katulong yo. Kito dakila problema data. Apay ko na, awan ti agpawat, kaputa, siguro, gayem kita. Kurso na dahil nga tao, no? Awan kanyang data gayem. Amo matinsing ba't tayo? Awan tayo itong aramidan. Kasi tayo, haping nga handa nga paot. Umuna-unay. Ato na kita'y katulong nga dapid-pidot na. Ano may kadua. No napintas, armanda. Itarayda. Ken nasadot da. Tiga sa pulik ka dati ko ay. Tay ibilang na ti bagbagi na ng miyembro ti pamilya. Takas tamat ti pangimbilangan mi kan kuana. So imawag ka kayan, namok ti number mo. Isa po lang nakman nakatulong dito sa probinsya. Kagsapulak alaman gayam, please. Italang ang kidawa ka. Kamot. Amot Abay, ada kinit kidaw ka ngayon din. Idagpas-basa at elementarya. Kanahin mo akit kidawan nga agsakar ka kanagit assignment ko. Nakinkinatawa kami manong name kanina ita ka nakapapaw. Ito pa nagsasarita mi kini Danilo. Nalagip mi manong name ito na palabas. Naman pa saan kami ngagkabaranggayan nga may isang eskwela idi manong name ito nagbasaan mi. Madlaw mo ta nga damamalinda. Kaputa no sapatos pero nga branded di sapatos ni Danilo. Short, pantalon, bado. Sa madlaw mo ta manong name nga talagang naasikaso da. Naasikaso, di kita naganak keng kuwana.
Idin tatasyak manong name nagbasbasa. Nulapsag tagsao, but-but ti chinelas ko. Takop-takop kada mansa-mansado dagiti shirt ko kada arwatek. Di magpintasan namat kadi manong name kat man nakigayam ni Danilo. Gayam namat kadi amin nga kaskolaan mi na naruna kaniya. Kaputan ko sa kita kami ni tiskwela manong name dagos na akbayan. Kumusta gayam? Stoy. Niriyan daton to ang dua ha. Ilibre nak manin. Kaman. Ano ba rin maglibre kan to met? Umay ka dyan lugar mi ha. Pagsidain ka ti ado nga ikan. Nagagat ni tatang ko nga kalap. Talagang umayag to. Kapag mo gusto ko na ti baybay. Agkuro ba't barangay? Ang ti barangay mi. Ada iti bakras ti turod. Kabambantayan kataltalunan. Da kayo, ada kayo may kabambantayan. Kabambantayan, kabaybayan ko na. Ay, kabaybayan. Kasta manong naimi ti kinasingad mi kini Danilo. Kanayon ng umay dito'y balay, no kasta nga bakasyon. Kadwami di kiti padam ng yobing manong naimi nga gaaya magkikinamatan, iti kiti baybay. Sakam to agdidigos, yan. Sakam to mangala mangisalog iti bangka, nga gaudan mi, sakam to agbangbang ka. Ganito kasta man ang naming problema tayo assignment na dalmas mo tayo assignment mo, friend. When? Tsaka nindaman. Tsaka kami nasango. Abi kami din nasango. Napuyata na ragboy TV. Baging ka, taga-dub TV yung buyain nyo. Takang karoon. Sa bali lang, tibak na kanya. Pasaramat mangan dito'y balay, manong nami, madlaw mo na tanga. Agsusurong agkamot. Vilita na ikamintot kutsara. Why? Yung oray, idi manong nami nga awisan nakmet iti balay da. Ngayon dinakpulo sinawis. Mabay nakmet manong nami nga mangibaga. Awisan nakmamit, di walayo ko nakuma. Ngayon dinakinaw awis. Kansang kumat ngayong bagbaga. Ik-ikan nak manong nami no amo nga awan ti kukwak. No madlaw na manong nami nga talaga nga awan nagkaritikit ti bulsak. Kargaan na. Danilo, inik ka nakman ti kortak. Napialang, koreta adot ited ni papangkungan allowance ko. Ibagbaga tatatang kininanang ko idi manon nemi ngapay kanu nga sana nga dumawat ka rin iti nag-alusan na nga arwaten. Mabinginak tang ko na. Bayan nyo latang voluntaryo sa mesa. Baka mat at pang itedad na iti nag-alusan da. Apay ko mga amin nga umanay pa kit nag-alusan da kadakil kayo met. Dordorgandak pa hindi manong nemi nga kidhawa ka mismo iti kwarta. Bagbaga pa kit inanang hindi nga iba ka mga masakitak. Kadadak di ospital, patulong katagayim mo. Namsang ko inararamid manong nemi. Diyak kaya't agundawayan ta kinasiyat na ko na. Oray latat voluntaryo manong nemi nga panangtad na tiawan kanya. Ingatakan na kidia manong nemi ti barong ha. Sapatos ko, kanidi pa nag-birthday ko, hindi anda kami manong naimi titiyas, mauding natukan iti elementarya. Diyak ko makayat iding awatan manong naimi yung makagura man. Ano sabi na ko mga gayem ta? Apa hindi mo awatan? Muna saan nakading ibilang nga gayem? Kung kunana iti kanyak mano. Yan, kapilitan to ng alaik. Thank you Danilo. Manong name iti amok idi kadagtultuloy iti panagkadkaduami. Ngam saan? Tadada kami iti high school manong name sa bahalin tinagbasaan na. Nagbasa niti may nga private high school. Kat siya, siyempre, iti public. Eskwela kinakasidkan. Dakil iti kawak manong nemi, idi saan kon nga makadkadwa pa ni Danilo. What?
Tamo gidi manong nemi kita tultuloy, tiba nagkaskolaan mi, tapos nagkastakit no anyat awan kanyak, isut mang ten. No awan ti gamit ko para iti panagbasak, ikan na. No kasapulak ti kwarta, manong nemi, orisan ko kidawan, itad na. Yan saan kami nga nagkaskolaan. Sakam tulag kitan manon nemi no kasta nga bakasyon kat umay dito lugar mi kat magustuhan nanto ti mapan agdigdigos. Yung sama takang kanayon manong. Sa lahat nga napuko ti komunikasyon mi manon nemi. Uray din nagraduara ko ti high school kat sa anak ko nga nagbasa. Tayong concentrate ko manon nemi iti nagkalap. Tas siya kung tinang tawid kadikiti kagangay lang nga pagkalap ni tatang. Nagalpasan lang ti duwa nga tawen sipod nagsardeng ako nga nagbasa sipod pa nagkalkalap kumanong nemi. Nagsakit di tatang kad natay. Kalpasan di duwa nga tawen manong nemi si marunong nana nga natay gamumat lang ti sakit. Kadagiti duwa nga kaabsat ko nga inauna nga babae manon nemi ay kamang damat iti adayo. Dikat kahit mga sawan manong. Nasisyak laengan. Itinabati dito yung lugar mi nga timawid mo na dato yung marak-rak-raken nga balay panaka family house mi. Agnad laeng ni Lina iti kabing mi manong nemi nga barangay na mamukisuna tinaminsan nga may nagangkat kadagiti lako na nga ikan. Isot nangangkat manong nemi kadagiti nakalapak. Awan pa hindi manong nemi ti makuna nga komprador iti lugar mi. Kapag nagkursunada kang kuana, namok ti balayda, lapang ko pinasyar, iso ti first and last love ko manong. Kapag nagkinaawatan, lagi ti dua puso mi, manong nemi, kalbasan di dua nga tawen, sipod na gayan, ayat kami. Masansan mat idi nga mapangkam ti baybay, iti salag ti bulan, kat masansan nga mapasamak ka na kami. Idi agsikugan iso na manong nemi ing kasarkon, kagangay lang nga kasar. Kininyawid ko na dito'y balay mi manong nemi, family house mi, nga no saan nga malagdanan talaga amarpugan. Dito'y manong nemi nga naipasngay, di kiti talungan nak mi nagsasaruno. Kakabayatan manong nemi ti kaawanan ni Danilo, idinagraduar kami ti high school, uwan manong nemi, abos saan kami nga kitkitan, kabong nga ta sa baling school ten na. Napandamatan nagnaed sa Manila. Surat manong nemi tinang nagbalin nga komunikasyon mi. Pasarag surat, maminsan ti makabulan, subalitak met. Ngawan ti sabali manong nemi nga agbagbaga ti surat mo, kumusta kan kayem? Orat na siya at kamit la dita. Siya, away mo, di lamamin agraduarak tun ti college, napintas ti sarkak nga trabaho, napintas to ti biyag ko. Jay. Nasyat tumat manong nemi nagsubalit. Nasyat matikasasaad ko dito kayem. Kasti daklat ta ti baybay. Tiyempo ti panagkalap. Sa aklawan ti baybay. No kusta nga dak dito balay. Sa akla mapanhang kalap. No saan nga sa akla sa anak lang. Sa akla mapanhang. Nandiyo ko nak. Sa anak lang sa anak nga mapanhang kalap. Nur kasta nga na the world. Naging gaman ng naming pakaamunan, nagasawan, nga napintas ti asawa na manong nemi. Napintas ti trabaho da, nagpadpada, hindi ko nadandan ti kabukbukudan nga balay, napintas, tendakkel, adar ti kompleto nga alikaman, di kotse, dapay family banda. Kahit nung kasta nga agsurat ak manong nemi, bagag mo da, napintas mo ti asawa gayem. Nagagat. Yan. Okay met, kasasad mi. Nalagdaman iti balay mi ha. So nalang ta, radyo lang ta, adang alikaman mi. Radyo. Barabari nga, makagatang nga tumat TV. Okay met, damat lang pagkalap ko. Warin no, sang kasapulan, sang kaapoyan, okay lang. Kung nangarot manong name iti asawa, di ka kumagkid daw. Kidaw ti. Ibagam nga narikat ti panagbiag. Ibagam nga tapno masaganaan tinaranya ka masakbayan na kita anak ta kita.
umutang nga ti punam. Punam. Punan nga agkalap. Punam nga gumatang ti kabaruan nga pagkalap. Tapos di kas takat makaadayo ka man. Pero saan ko pulos sinararamid man? Agmisuot pa ni Lina. Gayim mo? Uno saan? Sino? Ni Danilo. Gayim ko. Gayim na ka? Uno saan? Gayim ko na naman. Lina, no saan kam ko mga gayim? Hangkaw ko man nagsinsinurat, aking kinumusta. Kita tulungan na ka kumamat ha. Kayat mo, ta ikang katikuwartam, ta kasto-kasto kung na kumamat ha. Kahit mo saan naman nga may baga, si kantagkid daw kayong kuha na. Harikat, mabay. Abit na kakid daw. Baka na yung baga ng gun daw, wag pa nagkayam eh. Sus, paala ka. Talaga bilang mo agayam ka, di bilang nakagayam agad. No nyaman ti problema, di bagam. Amo na nga problema mo di mo ibaga. Nagturpusan man nung name ni Yena iti high school kat syempre. Ibagbaga na nga mapanan padasan ti sumrek ngagtrabaho iti kabisera. Anak mo ortiser ka mga trabaho. Komporme hatang. Nangarod kat syempre saan takbet nga mapagbasa ti college. At dandani sampay humanay nga para karatayo. Iti paglaklakwan nyo ka na iti makalapan nyo. Anya nga rod kat umot sa bali nga pamataudan ko pagbiag tayo. Di mawag manin manong name ni Danilo. Hello gayem. Ikaw mo lamang i-rekomenda rin. Ibagam no ka nga ipauid ko't pagplete na. Alis tumadla din natin door to door. Sa amin ba sa bata ni terminal ti bus? Awang pa eh. Alam tayo sumapulak. Nangag manong name ni Yena na ito yung dialogue mi kini Danilo. Tang? Ano nga tanong? Siyak, di ba pan? Nakatulong ti kayem yun. Yena, amon ti bagbagam. Oh, yan tangay, sapo lang mula trabaho. Di ba lang siya, di mapanang sumura kakatulong ti kayem yun? No. Tsakayat. Abi nga di mo kayat. Alam nitang, di kay naragsak, no ti serkak nga na pagtrabahoan kat gayem yun? Basta tsakayat. Banag manong naming nga kwinisneran ti asawa ti amin. Agore ka Danilo. Agore ka Tomas. Di ka makawatan ka talaga. Ay makamahan ko matiham mo pakawatan ka niya, Lina. Agsapsapul di kayem mo iti katulong. Sikat tinagkidawan na. Gaputaan mo na. Gano'n kas pagarikan ta sikat magrekomendar. Namnamaan na nga. Agbalingan na siya at tibaon mo. Ikasan nga rodan no saan agbalingan na siya. Asino ti aking baso. Siyak. Una nga, saan ko mga agbalingan na siya at ti anak ta? Kat ti anak ta mismo tibaon mo. Tsakayat. Magiba ka man ti kang runaan nga rason, no apeng nga ibagam nga di mo kayat, nga ti anak mo, ti rekomendar mo, nga mapan angkas katulong ti gayem mo. Anak taman ni Yena. Ngam saan ta nga mo, ti kumpleto, 100% na kinatao na. Ay, sigaw mo pala ti ama nga, di mo amo, di mo unay amo ti anak mo. Kahit ko sawan, haam mo nga may pinsan nga amo. Kasanon, ti anak ta, di ba unta? Kalpasan na. Kahit makaramid to sa nga na siya. Baka isupet, ti pakadadalan, ti panaggayam mi kini Danilo. Panatserbi na ako mati panaggayam yun, di kahit samat amo, agtinulong. Magbagami pa kagkid daw kakang kuha na. Mariknam lang aro din tirigat mo. Di ka pa nagkid daw kakang kuha na. Tsakayat. Tanya nga rason. Tsakayat nga, pagarupan na nga, gun daw hayak, iti panaggayam eh. Baka pagarup na nga, gapot agayam ko.
Ket namnamaet nga saan nakapayan. Baka maawatan. Kadam ket asawa lakman hindi pa maawatan. Hanak pa una amam mo. Kastamot ka na yan ang anak ta. Anya ta mo baka masulisog to ket masurutan ng tumatagtakaw. Di pinaperdi pa nagayim eh. So ano mabalin ako ma? Saan ka mag-rekomendar? Oo, mati perfecto. Kasaya tayo suna. Sige. Pilit kayo. Mayatak. Basta lagit mayat niya ang kondisyon ko. Kinasaritak tanak ko manong name. Interesado ka nga talaga. Untang. Ngayon ti mapanag agsapsapul pala iti sa bali nga jak sigurado no maalak kuno makastreka kuno saan. Ada siguradon kayim yu pay. Okay. I-recommendar ka. Ngem sa mong ibagbaga nga siyak ti amam. Tang? Abay. Very proud ako pag kinumaan mga ibaga. Sir, siyak ti inaon ng anak ti gayim nyo. Ngagnaga ti Tomas. Kuno ka? Dagiti kinayayam nyo di. Kinabadugalan nyo di elementarya kayo. Nga skalag kapsat. Ano pa ya? Saan niya kayat? Hindi kayo mawatan, tatang. Saan ka nga babaon? Saan ka palubusan? No saan ka manugot yung kondisyon ko? Sige. Sige dan. Naso kaya ito di iso. No di yung ipakaam mo nga alakdak di saan. Sige. Mapangkaroon. Siya kun manong naming nga mismo titimawag iti kayem ko. Kat mas daaw, kat maragsakan. Panagkunak kay gayem. Saan nga timawag, saan nga napintas ti bagam kanya. Danilo gayem. Diyan tangay ta talaga kasapulam. Kan adumat ka didigiti ko ha. Naging pakaamok dito, kat aduda nga mangirekomendar ti bagbagidangem. Isla narigat sa taga-rekomendar baka no saan nga makapudno. Gayem. Hanggang to nga mabalawon kas pagharigan saan nga kaskas di nga saan nga agpaot ti rekomendar mo katulong. Well, nakurapay na kami nakaskada kami. Kat kasapulan dati trabaho. Agbasa ko mati first year college ang kahit nakarutsum na trabaho. Wala. Sige. Ibaong mo dito eh. Ibawit ko ito pagplete na. Yan. Wala amok ba ito kompleto nga naga maganda address mo. Kaya ito cellphone number mo. Yung kanto alain. I-text ko ito king kati wana. Ano ka na. Reference number na. Control number na. Dinteng nga ron, detang aldaman na imiikat na karubuhatin ti anak ko. Kinainakop na manon na ti inana, kanaginiduha kapsat na. Kaya timangmangin ko. Singsingbit kaya, John, Lily, tulungan nyo ni Dananang ginitatang. Tanakaskasano lang, no napintas ti trabaho. Waling ipauit ko amin nga sweldo. Diba nang? Igbate man, mangibate ka man lang tabarakan ka. Ano ko para kanyak. Libre mati kanak. Libre mati pagyanak. Yung mangibate agtuman, para lang gatang ko ti or iba minsan lang magsibroak mo dati kada talo nga bulan. Kanya mo yun, baka no. Sige. Tang. Nakon. Pinarakop na. Yan na. Tang. Kasi inauna. Sa mo iblipatan. Tumulong ka na kami, anak. Wandang. Ako problema.
Pintasem, ti pa nagtrabaho. Oret, ta sinusuruan na ka na siya, dinanang mo ka nagtrabaho ti nagtibalay. Kang runan ti amin anak, agbaling ka lapod no. Agbaling kang anes. Samong interesante, samong akukwa. Sabi ko manak, tas si kante agpaod nga katulong da Danilo agayem ko. Manong nemi dakkelakawa mi ta siyempre naksayan ti miyembro ti pamilya mi. Awanan ti maysa. Ngayon ti pagpintasan na manong nemi alis tumatlaang ti komunikasyon ta adda nga ro den cellphone. Tilayang anak ko manong nemi tutong tawag ka na kami. Kat siyempre, kumusta ay man isuna? Awang pagdanakin niya tang. Saan na kamarigadan trabaho? Awang pagdanakan na tang. Tala siya at da kanya. Sa mo madlibag baga? Nga, uwan tang, awang problema. Baga ka lang kalugaran kayo. Kita, kumusta mat tibiyag da kung kunan. Kita, nasiyat mo't ko naklata. Sige anak. Kit ni Sir Danilo, hanakapit tinawagan? Hamatay. Busy kami, busy da nga gasawa. Sige tang, kit ni. Adapay naskin ng iring Pasko. Timawag manong name ni Danilo kalpasan addan nasuro ka makabulan nga addan ni Suna addan sadyay ti anak ko. Basta kagayam. Gustoy, okay lang. Nasyat latan ti biyagbi. At least, kompleto kami mo lang ang mga anti, mamitlo ti may sangal daw. O malagsasakit ka na kayo. Deta ako na ti magyam-yaman namin kayam ta nasaluan kam lata. Amo na po Diyos tulungan na eh. Handa ka makapagsakitan. Nga po tala, amo na po Diyos nga pagbayad min ti hospital. No may hospital kami. Kada kayo man. Okay. No problem. Napintas. Kat kumusta man datay recommender ko ngayon baon nita. Nga katulong. Ako problema. Nasuro ka na makabulan. No, may ring pas na ti duwa, talo. Yung ka na ti inom nga bulan na. Isunukan ti kababayagan. Ore na umat lati problema kong kuwan. Awan. No problem. Sige. Danilo. Aguni ka lang kanya. Tumawag ka lang no. Dapat masapol mo. Baka kasapulan tinayon ti katulong. Ano saan kat kasapulan ti agtrabaho. Nga gapo ti away. No, the project mo ta. Nakus pagarigan lang. Huwag gayam. Sika. No da problema mat. Di ba gam? No da kasapulan kanya. Agkid daw ka. Haning kaya. Gawa naklayangan. Awan ti problema. Okay. Nasiyat no kasta. Manong name iti pagpindasan na nakirin ti maitulong ni Yena. Kaputa. Kang kanayon manong name nga manay nayunan, binulan, ti pawpawit na kada kami. Nukas kasanulaing, into nagraduar ni June, iti high school, isunto ti mapagbasa ta. Pagkunam ti kasta. At siyempre, naging ipawpawit ni Yen, nanganaktak ita. Hamat nga magastos amin kahit. Kalduan naman lang ditulduling ko. Nakabangko. Kahit nakaskasanulain, no interesado ni John nga talagang nagbasa. Idya ti pangalan ta. Hindi pa kamuntong matlaan ka ni Yen nga oray sampay lang isut makabasa ta. Mapagbasa na ni John. Sa into nagraduar ni John, baka no, isang tumatimang tulong kinilili. Baka amumi na ito'y kiniyan naman ang naimigat ko na. No problem tang. No anyaman dagiti papawit ko ka na kayo. Isang arot ni pawit ko tang. Tapno sa rin nyo. Banyo tang. No lagad dita makaururnong tayo kat adan to ni gatang mo ka diti
moderno ang pagkalap mo. Bangka di motor, nga double engine nga magbagayo, tapno makapangkamit adayo nga agkalap. Kaya nagiti moderno ang pagkalap. Tapno di kastagat, sagay lang agpatingkat, tabukol, pana ka dap, gagangay lang sigay. And then iti second year high college ni June manong nami idagraduar matan ni Lily ti high school. Katumapal man. Oo. Agbasak mo third year to ni manong June di persirak to matan. Kaya tawagam ni manang mo. No anak ko na. Baka mat no maluksaw ni manang iyo. Abay ko mang maluksaw ni manang. Siyempre. Di lamamin agraduar to ni John. Sa kanto sumaro no. Baka ko lang to manang yun agraduar damat ng katsya. Nagpatinggak lang ti high school nga nagkatulong mo na. Saan nga tama na kasatang. Pakaragsakan siguro ni manang. Sige. Kasaritam ni manang mo. Ano kas pagarigan tayo, ado na di pawid na, ang kasapulan tayo di. Kas pagarigan ta, nakasagana nga pabasa ka na kayo. Kat tibakal kalapak, kasi tumanay nga pagbiyag tayo nga, pan na, gatang tibagas ka na dumapay. Kinasarita nga rod manong nemi nilili ni manang na. Kat kasta ko ni tiragsak manong nemi nilili di waga na kada kami kinili ng asaw. Nantang, imanugot manang. Imanugot. Nagbasa nga ron nga duwa, digiti kaya adjin ni Yena manong nemi. Aging ka, ada nasurok ng pat nga tawuan ni Yena. Huwain manong. Kadagraduar tumatan manong nemi ni Ju. Tadamay sa edin nga tawuan ni Yena, dagbasa ni June sa high school. Pero tumawag ka niya ti anak mi. Tang, anak. Sorry Abay, sorry ka. Agmanukan kayon. Ha? Kahit mga sawan. Siyempre. Hindi ba nagbalasan ko aduman kita yung nag-aram kanya? Hori na may saka lang katulong? Tatang mo. Diba? Bagat tigayam nyo nga no napintas ti katulong da kita sadang agbayag gapat armundang itarayda. Katsyak met gaman da di talimanton nga tawon ko ti danada ket sundon pa nagasawa ko. Yut masawon no gasawa kanton di. Ahon ton katulungan da. Saan yung problema di tatang? Tenggan nyo. Di bagat ka na kayo. Umay kayo ito kumang umay. Kabutin importante ulit ikadayo. Ibawit ko ito pagblete yung. Sika, ninanang, dugiti duwa kapsat ko. Ulit agsaran tumartin di klase. Umay kam dita Manila. Katuin. Di kaya, nga makaumay kami dito Manila. Diba, narapaapin nyo, tumakadanon dito Tapnoan niya. Tapno iyam, amo ka na kayo tagbalintong asawa. Kaya naman amo yun tumat, nagbaling nga balayan nyo. Ala. Jack pulos naman namahin ng mapasamat ka sa anak. Tinam na mayak pa lang agad. Agpaot ka pinita. Sa niya mong kumapoy mo na, boyfriend mo sakbay nga ibaga mga kasar kayo. Nimawan tinaramidan mi manunay mi na nagtungpal tibilin niya nakadakab. Impawit na manunay mi di kompleto nga pagpleta mi karama maten ti paket money mi biyahe. Kaya naragsak kami manunay mi nga nagturong sa Manila. Siya ti asawa kan nagkabsat na June kan Lily. Ti kunada madanon da kanon sa Manila. Kita makitatan tumanen ti kapsat da, ti manang da.
maarakop dan to nga pagyamyamanan nila isuna. Tanusan kang kapuis kang kuha na, handa ko mga padasan iti agbasa iti college. Very proud da ka naman nung name kinimanang da, ta awang kas kang kuha na nga natulong, amo na katulungan, ti kabsat na, nga hanga balik kang kuha na. Basta lagi da, matulungan na di kabsat na. Manong name, adan tumutin gundaway ko na, kamakitak manintigayim ko. Ta siyempre, agigyan ni Yena, itigayim ko. Sinalay nga, baka maamuan nantun ka, anak ko isuna. Manong nemi, saan na kami nga sinabat ni Vienna iti terminal ti bus. Imbilin na manong nemi aglugang kami iti taxi. Sami ibaga ti taxi driver do sa dinno nga restaurant iti pangituludan na kada kami. Ta iti kanumay sa nga klas nga restaurant manong nemi nga iyam amuna tinubyo na ken ti agbalin nga balayan mi. Iti makadanon kam sadyay manong nemi kas taon iti ragsak digdag kakabsat nga nagiin na rakop. Kasi mublat met ti ina ni Lina nga asawak nga ina manong nemi ni Yena nga inarakop na ti nauna nga anak ni. Sana kang sublat manong nemi nga narakop ti anak ko. Tang, kalpasan tinasurok nga, dandan ni 5 tawen, itama na masunutan, di ba nangarakop ko keng ka, kita ba nangarakop mo kanyak, nakapimpinas ka anak. Ay nga, abi nga siksikaman, tinadalo mi dito eh. Sa ayan, tinubyo. Ayan na dagit abalayan. Ay na anak, baka sa anak may kari iti abalayan ko. Baka mabainak to kung makialamano ka na kuwada. Madamdama lang tang adadanton. Isod na lagi dyan eh. Isa ni Larry. Ito, tinubyom. Nagkwapo. Sweetheart, ni tatang, ni nanang, kanigdo ang kapsat ko. Dakam nga duwa manong name kini Larry, ti mo na nga naging narakop. Yaman kami keng kaser. Tamay karkari kami. Ala, abing sister tawag yung kanya. Tatang o papa? Alam ako na miya na. At awag ko kini tatang mo. Tatang. Ay, Ruwen, napipitas lata niyo tatang. Hamuwal baliwan, hamum nakpagbalinan nga papa. Kapot sa anak may karin nga maawagan ni ti papa. Sa din nga dahiyan, di kita naganakyan ka. Larry. Ngam sa nga sinong bata ni Larry manong namin, sinumublat na ngay narakop dalili kini June, ken kastamatan kini Lina nga asawa. Irisin niyas manong namin ni Yena, tang, sumsumray kayo nagitiag balik nga balayan niyo. Babae nga nalapsat manong namin ti imuna, nga dasimar sa runong nga lalaki, nga ti iso. Yan na. Tang? Sino na dyan lalaki? Kasi so nagbalik ng balayan nyo. Isot na ganda kinilari. Kayong ingas na? Sino? Ni Danilo agayem ko. Iso? Uno kayong ingas na lang. Hey! My friend! Tomas! Danilo? Kaya naging narakop kami manong name iti nakairot ka nakapapaon. Orek lang makalwa manong name. Nakabaybayagan na santa nakita, friend. Gayem. Jack malagi po nung kaano tinaoding nga. Iyo may mo sa lugar mi. Sagbay ka imay kayo dito Manila. Nga kaduam ti naganakin ka nga dito yung pagyanan nyo.
Kanan marik na may tagayam. Siyempre, maragsak anak. Ang api nga, si Kati, wen, ngakit nga balayanan. Hindi pala damo, nabit pa ni Yena, nagserbi ka na. Ito sana nga naliklikan nga na ibagana. Na isukat inauna ng anak mo. Niliwan na. Sa mesa pinulutpot ko. Kapot kadagupan dangag kakabsat. Sikat ikang runaan nga kayong ingas di yan. Agpadpada kayo ti mata. Nga dahit at nagilasina. Nga basta di matmatak ni Yena kita makitak di ti mata na. Mata ni Danilo da Edman. Mata ni Tomas da ito ko na. So nga, saan nga nakabaglibak pa iti anak mo? Nakasaysayat pa nagserbi na ka na kami. Impa anak na tibagina kanyak kada kami ng asawa. Kada nakasingsingid na kinilari. Kasi dalag kapsat. E di koan, naduktalam mi. Ngandan na kinawatan da. Angin ko nami agad, agbasa kay pa lang. Imununa nga nagreduar, siyempre. Nilari. Ikay ka nga nadaan ni trabaho. Sakbay mat nga nagreduar ni Yena. Wen, pinagbasa mi kalpasad na nga makatawin nga panagyan na ka na kami. Ikapotay bilang mi anak. Kan putot ti best friend ko. Kan interesado mo't ka nagbasa. Pinagbasa mi. Kan nagreduaran. Gayem. Abalayan ko na. Abalayan nga gayem. Agamanak. Si Kaman. Yung ore ko lang pa nagkidaw mo. Yung ore ko lang ibaga mga marigatang ka, jay probinsya. Nga kasapulam ti kasto ng kasjay. Hindi ka man lamang ore nga kidaw. Kwa, mabaina kang kidaw ka. Apay, baka paayan na. Apay ko mapaayan ka. Kan baka pagarupa mong gunkun daw wahik pa nagkayim ta. Kaya, amok madatangat. Amok nga dahil ti marikrik nam. Di mo kahit agundawayan ti kinasigit ti tunggal may sagadata. So kakaspasat ti pa nagkayim ta. Ni Yena, ti lang ibukbukahon ti amin. Tapno ni kasta, kita makapagturpos, kaya nagbagay daw unay, iti anak ko, iti anak mi. Ken, at iti kundaway nga, iti sweldo ni Yena, nayunat, tapno adupit ipawit na kada kayo. Tapno matulungan na, nagiti kakabsat ng agbasa. Nasa alangan ni Yena, tinulungan mi. Pati giti kakabsat na. Nagiti talo, nga nakyo, friend. Kamanak Danilo. My friend, abalayan. Ket napasamak nga road, ti panagabalayan mingag kayem. Ano kasano ti singed, ti tunggal may sagada kami, ubing kami. Mas manen ti kinasinged mi manong na imi. Ket, no, edi, ket talaga nga mabainak, agkid daw keng kuwana. Ngam, edi tagabalayan kami manong na imi. Amunak maten manong na imi. Amok maten nga din na ibaga, gungundawayak ti panagkayem mi. Iso nga, nagpatulong akong kang kuana. Tapos narikasta, bumalbaliw mo ito naman ang name di klase ito pa nagbiag mi dito probinsya.
Babayan ti tulong na ni Danilo agramo maten dagiti agasawa nga Yena ken Larry. Naglupos maten ati balay mi manong. Ken nabayag maten manong nemi nga nakatakdang tinarokupan nga bangka nga natawid ko pa lang kaniti tatang. Nadaan akong manong nemi iti duwa nga nakakila bangka nga double engine. Ikalkalop ko ti maysa, pakpakalap ko ti maysa. Makadayo kami matan manong nemi nga mapanagkalap. Kasta matan na moderno matan nagdi pagkalap mi manong. Isla lumablaban kami matan nga agkalap kadagitay may isar-saruong no ka nga nagitay ay Taiwanese manong nemi nga o may mangiliblibas nga agkalap iti sakupen ti Pilipinas. Nuan niya ti magkalap da manong nemi kasta matan nga ar-arabato mi matan manong moderno. Lagraduar met manong nemi dagiti duwa nga anak mi pa ni June kasta matan kini Lily. Ni John nga maysa nga accountant, idinto ta ni Lily manong nemi maestra. Nga iti kinagagat na manong nemi kinapasnek na panagmasteral na iso iti nagprinsipal iti elementarya nga nagraduaran mi kini Danilo nga no. Idinto tadamat manong nemi ni John iti kabisera ti probinsya mi nga mga opisina. Ni Yena, so da kinilari manong nemi, so dan tinang itulong nga nang manage iti negosyo, ngayon patawid da Danilo nga agasawa, iti nauna nga anak da. One, da Yena, kinida lari manong nemi, ti kabalay, da Danilo ken ti asawa na. Ta, duwa nga babae, di kiti kakapsat na manong nemi, kita inya asawa matin na, inya dayo, insang pet-peten, di kiti asawa da manong nemi, iti bukod da nga balay. Adan duha nga po kumi manong nemi kini Yena. Idinto tamay samet kini June ni Lily manong nemi awong pati asawa na balasang pailang nga prinsipal. Diyak tula mo nito ka anong magkaasawa. Baka bakit balasang ako na damat yung boyfriend na. Intuloy ko manong nemi iti panagkalap ko. Nimsaan na kas idi. Kagagangay lang nga sigay, panakin natabukol, manong nemi. No di kata, lumablaban akmatan kanig iti moderno, nga daan iti pagkalap. Puwera, agdanamita. Mapanggamit doon dayo, ti adayo, manong nemi, kadag iti isla, iti amyanan, tas sa diyemot iting kam pagkalaban. Dagiti ka anakak, manong nemi, nga anak, dagiti kakabsat ko, nga naikamang iti adayo, so titultulungan mi matmanong. Agramo maten, dagiti apu ko, dagiti kakapsat ko. Wen manong nemi nakurapay lang tinagtaudak, kagangi lamang ngalap, nagtaudak, iti ikid ti baybay manong nemi. Namunawang pa'y kastoy, tinagbalinan ti bihag mi, nga naitag-ay kami. Babayan ti tulong manong nemi ni Yena, ken ti best friend ko. Nga isuda, iso iti poon ken kaputi amin arimang ayan mi. Amo mi matlang manong nemi nga tulungan dagiti padang mga tao. Amo mi nga talyawan tinagkapuan mi. Dito nga ron ti pagkasarita manong nemi kanagyaman aklaunay iti anos mo nga nangurnos kalpasan nga inak insan ken kadi ti Italiana. Agyaman aklaunay manong nemi ti laing mo nga nang ibasa. Ken sabi ko mat adamat ni batak nga adal liluwaken pagsarmingan ti biag kadagiti patak nga dibingeg. More power to your program anong tuwing ardagyaman nga pagayam mo Tomas. Thank you mat kang ka Tomas, ting ka pa nagsurat. Thank you kadagiti amin nga naggabuyan.